Tikulandireni lero Lachisanu pa 21 April 2023 pano patiyankhuleni Ambuye pamene tifuna tigawane mawu a Mulungu. Tipemphere. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu Atate amphamvu zonse, kudzera mawu anu tsiku la lero mukutipasa udindo wosamalirana wina ndi mnzake kuti tithe kuthandizana pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Tisalolere anthu ena akuvutika, ife tikungoyang'ana koma tichitepo kanthu. Pamene Ambuye Yesu anaona kuti anthu ambirimbiri anali ndi njala, anawapempha ophunzira ake kuti zokudya zochepa zimene zinalipo azidalitse ndipo apatse, ndipo anadya ndi kukhuta ndipo zina zinatsala. Ifenso tithandizeni kuona mavuto anzathu ndi kuchitapo kanthu, popeza pamene tapereka ndi pamene timapezanso zinthu zina zapadera. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Mawu oyamba akuchokera mntchito zathu omwe mutu 5 ndi meya 34 kulekeza 42. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi mayi Stella Warren, administrator patiyankhuleni Ambuye, kuchokera ku St. Patrick's Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a mthenga wabwino akuchokera mu mthenga wabwino wa Yohane Woyera mutu 6 ndi meya 1 kulekeza 15. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stephen Likutcha, kuchokera ku St. Ignatius Parish, Malawi Police Headquarters, Area 30 mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a Ambuye. Mawu a m'buku la ntchito za apostoli mutu wa 5 ndime ya 34 mpakana 42. Pa nthawi yomweyo wina mwa iwo, Mfarisi dzina lake Gamalieli, mphunzitsi wa malamulo, amene anthu onse ankamulemekeza, adayimirira. Adalamula kuti anthu aja abapita panja. Tsono adawuza bwalowo kuti, inu Aisraeli, chenjerani ndi zimene mukufuna kuwachita anthuwa. Pajatu sikale pamene munthu wina dzina lake Teudasi adabwera nkuyesa kudzimveketsa, ndipo anthu ngati 400 adamutsata. Iye uja adaphedwa, ndipo anthu onse amene ankamutsata aja adabalalikana natheratu. Pambuyo pake, pa nthawi yakalembera, padabweranso wina dzina lake Yudasi wa ku Galileya, nakopa anthu ambiri kuti amutsate. Iyenso adaphedwa, ndipo anthu onse amene ankamutsata aja adabalalikana. N'chifukwa chake, pa nkhani imeneyi ndikukuwuzani kuti muwaleke anthuwa ndipo muwalole azipita. Ngati zimene iwo akuganiza ndiponso zimene akuchitazi nzochokera kwa anthu, zidzakanika zokha. Koma ngati nzochokera kwa Mulungu, inu simungathe kuwaletsa ayi. Mwina mungapezeke kuti mukulimbana ndi Mulungu. Abwalowo adavomerezana naye, nawayitana atumwi aja. Adawakwapula nawaletsa kuti asalankhulenso m'dzina la Yesu, kenako adawalola kuti apite. Iwo adachoka ku bwaloko ali okondwa kuti Mulungu wawawerengera ngati oyenera kunyozeka chifukwa cha dzina la Yesu. Tsono tsiku ndi tsiku ankaphunzitsabe ndi kulalika m'nyumba ya Mulungu ndi m'nyumba za anthu uthenga wabwino wakuti Yesu ndiye mpulumutsi wolonjezedwa uja. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Uthenga wabwino monga adalembera Yohane Woyera.
Mutu 6 kuyambira ndime yoyamba kulekeza ya 15. Pambuyo pake Yesu adawoloka nyanja ya Galileya, dzina lake lina ndi nyanja ya Tiberias. Khamu lalikulu la anthu lidamusatira, chifukwa lidaona zizindikiro zozizwitsa zimene adachita pakuchiritsa anthu odwala. Adakwera mphiri nakhala pansi ndi ophunzira ake. Chikondwerero chija cha chipembedzo chotchedwa Yapasaka chidayandikira. Pamene Yesu adayang'ana, adaona khamu lalikulu la anthu lija likudza kwa iye. Tsono iye adafunsa Filipo kuti tingakagule kuti chakudya chodyetsa anthu onsewa. Adafunsa zimenezi dala kuti amuyese Filipoyo, kwa mwini wakeyo adadziwiratu choti achite. Filipo adayankha kuti ngakhale ndalama 200 sizingakwanire konse kugula chakudya choti aliyense mwa anthu adye kungakhale pang'ono. Ophunzira wake wina, dzina lake Andreya, m'bale wa Simoni Petro, adawuza Yesu kuti pali mnyamata pano ali ndi buledi msanu wa barele ndi tinsomba tiwiri, koma zimenezi zingachitenji kwa anthu onsewa? Yesu adati awuzeni anthu akhale pansi. Pamenepo panali msipu wambiri. Anthuwo adakhala pansi, amuna okha analipo ngati 5,000. Tsono Yesu adatenga buledi uja ndipo atayamika Mulungu adagawira anthu amene adakhala pansiwo. Adateronso ndi tinsomba tija nawagawira monga momwe anthuwo ankafunira. Anthu onsewo adakhuta. Yesu adawuza ophunzira ake kuti tolani zosala kuti pasatayikepo kanthu. Adatoladi zosala zonse za buledi msanu uja nazaza madengu 12. Pamene anthu aja adaona chizindikiro chozizwitsa chimene Yesu adachitacho, adati zoonadi ameneyu ndi mneneri uja amene ankanena kuti azabwera pansi panoyi. Yesu adadziwa kuti anthuwo ankati azamugwire ndi kumulonga ufumu, motero adawachokera nakakweranso mphiri payekha. Mthenga wa Ambuye. Lero lachisanu pa 21 April 2023, Mulungu afuna atithandize kuzindikira kuti pamene pena pake zinthu sizikuyenda bwino, Mulungu amakhala atuma anjelo ake, amakhala atuma anthu ake kuzatithandiza. Zinthu pamene sizikuyenda bwino, pamene ifeyo tikuchita zinthu zimene zizolondola komanso zonkomera Mulungu. Pamene Petro ndi anzake anamangidwa ndipo amazengedwa mlandu, panali munthu mmodzi, Gamalieli, anali amene Afarisi amampasa ulemu kwambiri chifukwa cha moyo wake, chifukwa cha zochitika zake. He was a man of integrity and a man who was highly respected because of how he lived his life. Anapempha kunena kuti tatulutsani iwowa tikhale tokha muno. Ndipo iye uja anawawuza anthu onse amene ali akuluakulu wa asilikali ndi ena onse kuti izi tizisiye, zomazo zophunzira Ambuye Yesu tizisiye. Sitikudziwa chifukwa mbuyomu zinachitikapo. Ena ankanena kuti tachokera kwa Mulungu, zinathera panjira. Izinso tizisiye. Sitikudziwa mathero ake kuti ngati zochokera kwa Mulungu zikhazikika, koma ngati zangochokera kwa anthu sizikhazikika, zifa zokha. Ndipo anthu aja anagwirizana naye kwatana ophunzira Ambuye Yesu aja, anangowawuzanso chimodzimodzi, musapitirize kulalikira m'dzina lake, zipitani. They were released. Ndipo ophunzira Ambuye Yesu aja anakondwa kwambiri, ndipo anzawo atakalandira anali osangalala kwambiri. Mulungu sataya ana ake. Mulungu sazalola kuti inuyo pamene muchita zinthu zonkomera Mulungu mukhale mukuvutika mpaka muyaya. Pang'ono ndi pang'ono muzakhala mukuona zosausa masauso, koma mukalimbikira chikhulupiriro chanu mwa Ambuye Mulungu ngati momwe ophunzira Ambuye Yesu anachitira, Mulungu azakupulumutsani, Mulungu azakutetezani kuchokera mwa anthu ena amene akuzunzaniwo, chifukwa ena mwa iwo azazindikira zoona zake zenizeni ndipo azakhala mthandizi wanu pamene inuyo mukuvutika, pamene inuyo anthu ena akuzunzani. Choncho ndikupemphani kunena kuti tonsefe ngati ana a Mulungu, pamene tikuchita zinthu za Mulungu, tisataye mtima pamene tikumana ndi masauso osiyanasiyana, pamene tikumana ndi zokhoma zosiyanasiyana. Iyeyo amene watituma, iyeyo amene watipasa ntchito, yemweyo azakhala mtetezi wathu pa ntchito imene tikuyigwira, komanso mu zonse zimene ife tikumana nazo, iye azakhala mtetezi wathu. Muthenga wabwino wa tsiku la lero tikumva zinthu zingapo. Poyambirira, tizikhala anthu okhuzidwa ndi mavuto anzathu. Monga Gamalieli anali okhuzidwa ndi mavuto a apostoli amene anamangidwa aja, iye ndikuchitapo kanthu. Tikuona Ambuye Yesu nawonso akukhuzidwa ndi
chinamtindi cha anthu chimene chinakhala chikumvetsera mawu awo ndipo chinali ndi njala. Ndipo akumfunsa Filipo kunena kuti kodi tingapange bwanji ndi anthu onse ali apa. Ndipo Filipo akunena kuti ngakhale takhala kuti ndi ndalama zambirimbiri, millions and millions of kwacha's, ifeyo sitingathe kuwadyesa anthu onsewa. Komano Andrea akubwera akunena kuti komando apa pali kanyamata kali ndi nsomba ziwiri ndi bread msanu, komabe izizi what can they do to the whole people that are here, to the multitude of people present here? Ambuye Yesu anatenga zinthu zija ndikuzidalitsa, ndiwauza anthu aja akhale pansi, ndikuwapasapasa zinthu zija, bread komanso nsomba zija, anthu aja ndikudya ndikukhuta. Ndipo anawuza kuti atolere zosalazo ndikuzisiya mu madengu amene anakwanira 12. Kachiwiri tikakhuzidwa ndi mavuto anzathu tizipangapo kanthu. Gamalieli anakhuzidwa ndi mavuto a apostoli amene anamangidwa osalapa, ndipo anachitapo kanthu kuwauza kuti awa atuluke, tere ndikambirane izi tiapangiririzi. Ambuye Yesu nawonso atazindikira vuto limene linalipo kuti anthu ambiri anali ndi njala, anadalitsa chakudya chimene chinalipo ndipo anthu aja adadya ndi kukhuta. Mukalandira mdalitso kuchokera kwa Ambuye Mulungu pa zinthu zimene simmaziyembekezera, zinthu zimene zabwerazo osaziwononga. Tikumbukirenso mmawa, tikumbukirenso tsiku lina. Fika Ambuye Yesu akauza kuti zinazo azisunge. China chimene tingathe kunena ndi chakuti enafe timakhala ndi mantha kupereka, timakhala ndi mantha kuwagawira anthu ena zochepa zimene tili nazo. Koma Ambuye Yesu afuna atiuze kuti kupasa ndi kuyika, ntodala dzanja limene limapereka kusiyana ndi dzanja limene limalandira. Pamene ife tapereka, Mulungu amapeza njira zina zosiyanasiyana zona kuti tilandirenso zinthu zija zambiri kusiyana ndi kuyambirira komwe kuja. Choncho tisamakhale ndi mantha kapena tisamakhale ndi mtima onena kuti izi zandichepera sizindikwanira. You do not know who can be the Jesus today, who can be God himself today, who can be the Blessed Virgin Mary today. Whoever you help today is standing in for God, for Jesus Christ, for the Blessed Virgin Mary. Anthu amene akuvutika tikhuzidwe ndi mavuto awo, tiathandize, tipangepo kanthu. Chifukwa kupasa ndi kuyika, Mulungu amadalitsa anthu ake. Ndiye sikuti tikakhala ndi chinthu ndizipereka ndimadikira kuti Mulungu andipasa zambiri. Ayi. Mulungu knows the best time to do that. Mulungu amaziwa nthawi yake yabwino imene amachitira zinthu zake zanga zimezi. Ndipo zo zimabwera kwa ife ngati chinthu chodabwitsa kwambiri, ngati chinthu chimene chili choti sitinachiyembekezere. Tikakhala kuti tapanga zinthu zabwino, mayamiko onse azipita kwa Ambuye Mulungu. Ignatius Oyera ku Loyola akunena kuti mu zonse zimene ife tachita, mayamiko onse apite kwa Ambuye Mulungu. Tikuona pa Ambuye Yesu pamene anthu afuna kuti awathokoze, awalonge ufumu, funa kuti apanga zinthu zodabwitsa, Ambuye Yesu afuna kuti mayamiko apite kwa Ambuye Mulungu. Iwo akunena kuti ayi, zimene sayi, ndipo akuwachokera anthu aja akupita kumalo kwina. Tikhale anthu odzichepetsa, tikhale anthu owukira mtima, tikhale anthu onena kuti tathandiza anthu ena, koma mayamiko ndi ulemerero wonse upite kwa Ambuye Mulungu. Fa zonse zimene ife timazichitazi, nzeru zake, mphamvu zake zimachokera kwa Ambuye Mulungu. Tikuphunziranso apa kuti Ambuye Yesu anapita kumalo kukapemphera. Do we take time to pray after we have done each and every work assigned for some time for us today? Mulungu atithandize pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku kukhala anthu ozindikira mavuto amene anthu ali nawo ndi kuchitapo kanthu. Kachiwiri kukumbukira kuti zonse zimene tazichita m'dzina la Yesu, m'dzina la Mulungu, pamene anthu akusangalala akukondwerera, ulemerero wonse uzipita kwa Ambuye Mulungu, ulemerero wonse uzipita kwa Ambuye Yesu. Komanso tikumbukire kunena kuti ntchito zathu zimene tikuzichita pakati pa anthu zithandize anthu kukhala pafupi ndi Mulungu. Monga momwe tamvera muthenga wabwino kuti anthu aja atadya chakudya chija anayamba kuyamika Mulungu, anayamba kutamanda Mulungu. Ifeyonso everything which we do in life, let it enhance the people's faith. Chilimbikitse chikhulupiriro cha anthu kuti akhale pafupi ndi Mulungu, kuti akhale pafupi ndi Ambuye Yesu. Ntchito zimene ife tikuzichita pakati pa anthu zithandize anthu aja kukhala pafupi ndi Mulungu, kuti chikhulupiriro chawo chikhale chozama kwambiri. Tipemphere. M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu Atate amphamvu zonse, kwa inu timapeza zonse. Chisamaliro chathu, chithandizo chathu, chitetezo chathu chili m'manja mwanu. Tithandizeni kukhala anthu okhuzidwa ndi mavuto anzathu, kuwathandizira komanso kukumbukira kupereka mayamiko onse kwa inu pamene zinthu zatiyendera bwino.
mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.